Labarik barak iha Timor-Leste tenke lakon direitu ba eskola, tanba de'it servisu atu sustenta ekonomia uma laran ka hakmaan inan-aman nia todan. Labarik nu'udar ai-fuan domin ne'ebé Maromak haraik ba família ida, no labarik mós nu'udar rikusoin ne'ebé boot tebes ba feto no mane ida ne'ebé deside moris hamutuk nu'udar feen ho la'en. Labarik mós nu'udar roman ba família, tanba labarik mak bele halo inan-aman hamnasa, hirus no triste. Tanba ne'e labarik presiza domin ne'ebé boot tebes husi família, no labarik presiza goza nia direitu nu'udar labarik iha sosiedade. Maibé, koitadu tebes ba labarik sira ne'ebé la iha tempu atu goza sira-nia direitu labarik nian, hanesan halimar no eskola, tanba de'it kondisaun ekonomia família uma laran la sufisiente. Labarik barak tenke harahun ruin no hatudu kosar-been hodi sustenta ekonomia uma laran, ka hakmaan inan-aman nia todan, maske ho idade ne'ebé la merese. Ekonomia uma laran sai preokupasaun hodi obriga labarik sira tenke esforsu an hodi la'o iha loron manas no udan laran, tanba de'it atu buka sentavus ida rua ba nesesidade família nian. Situasaun ne'e kontráriu tebes ho buat ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL artigu 18, kona-ba protesaun espesiál ba labarik sira husi família, komunidade no mós Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu, hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, presaun, abuzu seksuál no esplorasaun. Xefe suku Kamea, Matos da Costa mós triste tebes ho situasaun ne'e, maibé la iha kbiit atu fó solusaun. Labarik sira hanesan ne'e, nia sira-nia tempu ne'e para eskola. Agora, oinsá maka governu haree ida-ne'e para ko'alia ho sira-nia inan-aman para aver sira bele halo, labarik sira bele halo atividade ne'ebé mak boot nian. Agora ita haree labarik balu ho idade 17, 12 anos, 13 anos sira lebo sasán. Ne'e hanesan ita haree hanesan ita sente katak ladún, imajen ladún di'ak ba ita-nia nasaun ne'e. Entaun governu iha devér para haree ida-ne'e. I koordena took ho sira-nia inan-aman para bele fó oportunidade para sira bele hetan eskola. Tanba situasaun ida agora sasán karun. Tanba ne'e maka labarik sira esforsu para buka tulun sira-nia inan-aman sira liuhusi atividade sira sira halo ne'e. Mas tuir ita-nia lei ne'e, ha'u hanoin labarik ki'ikoan sira iha direitu para aprende buat balu eskola ne'e. Agora, komu situasaun obriga, ekonomia mak obriga, tanba sasán folin karun tebes. Ita haree, ita-nia, ita dehan, ita iha krize ekonomia hela. Ita iha krize ekonomia hela, maka atividade sira labarik sira halo para bele tulun sira-nia inan-aman sira. Estadu Timor-Leste mós ratifika ona Konvensaun Direitu Labarik no harii Komisaun Direitu Labarik nian hodi haraik matan ba labarik sira iha Timor-Leste. Tuir dadus husi Institutu Defeza Direitu Labarik, situasaun labarik iha Timor-Leste hatudu, pursentu 75 labarik ho idade tinan 3 to'o tinan 15 la atende pré-eskolár, tanba konsiénsia família nian ba importánsia edukasaun pré-eskolár sei menus. Abraão Amaral, Tito Silva, GMN.